Цымӕ адӕймаг йӕхи цы карӕй фӕхъуыды кӕны? Алкӕмӕй алыхуызон дзуапп фехъусдзыстӕм. Фӕлӕ авдӕны баст чи уыд, уыдонӕй иу дӕр нӕ зӕгъдзӕн, хъуыды кӕнын уыцы рӕстӕг, зӕгъгӕ. Уыцы нывтӕ фылдӕр ныййарджытӕ, бинонтӕ, хиуӕтты зӕрдыл фӕлӕууынц. Уӕвгӕ ноггуырд кӕддӕриддӕр цины хабар уыд ӕмӕ у. Мӕхи дӕр мын уызтой ацы авдӕны сывӕллонӕй. Кӕд ӕй фехъуыстон мӕ хистӕртӕй, мӕ фыд дӕр хӕссыди ацы авдӕн, уымӕй размӕ та мӕ дед ӕмӕ тӕккӕйы рӕстӕджы та мӕ фырт ацы авдӕны хуыссыди, узгӕ кодта ӕмӕ цал фӕлтӕр рацыд, уый уӕхӕдӕг уынут ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон дзаума у. Ома, ныртӕккӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ды дӕр дӕ сывӕллоны бабастай авдӕны? О, бирӕ нӕ бабыхсыд, разӕгъгӕ йӕхи зӕрдӕмӕ цыди, тагъд-иу афынӕй. Мах та сӕрдыгон арӕх ам вӕййӕм, алы бон дӕр дуне уазджытӕ нӕм ссӕуы. Ӕмӕ иу арӕх ам бафӕллади сывӕллон, мӕ-иу ӕй ам цы авдӕн и, уым бафынӕй кӕнын кодтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тидеева нӕм ис иу ахӕм зарджытӕ фыссӕг. Йемӕ ӕхсызгон цӕрӕм кӕрӕдзимӕ ӕмӕ Алулайы зарджытыл клип иста ӕмӕ Уыцы хъуыдыимӕ мӕм ӕрбацыд, ӕмӕ ацы авдӕны мӕ фырт хуыссыди, фынӕй кодта, уый та йын зарыди. Ӕмбӕлттӕ, ме рдхӕрдтӕ дӕр бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕ авдӕнты сын фынӕй кӕнынц ӕмӕ ничи ма сӕ ницы фӕхъуыги. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр ӕз фӕхуыссыдтӕн сывӕллонӕй авдӕны ӕмӕ цыма ницӕмӕй фӕрыдысты мӕ хистӕртӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Нӕ фыдӕлты заманты куыстӕй фылдӕр сӕм ницы уыд. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы авдӕн сын тынг ӕххуыс кодта, уымӕн ӕмӕ сывӕллон бабастай дӕ куысты хабӕрттыл. Ацыдтӕ иу фарс архайыс ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕ уе нгуылдзыл бабаста ӕндах. Ӕмӕ миййаг сывӕллон куы райхъал, уӕд йӕ куыст нӕ фӕуагъта, фӕлӕ афтӕ иу ӕнгуылдзӕй йӕ бавнӕлдта ӕмӕ та-иу афынӕй фӕстӕмӕ сывӕллон. Бирӕ цӕмӕйдӕрты ӕнцон уыдис, ӕмӕ ахӕм дӕр фехъуыстон, ӕмӕ сывӕллон-иу баст куы уыди, уӕд мад-иу ӕм бацыди, цӕмӕй йын хӕринаг радта. Ӕмӕ адӕм йӕ алыварс хӕдзары мидӕг чи цӕры, цӕмӕй кӕрӕдзи ма бахъыгдарой, афтӕмӕй авдӕн дӕр ёмӕ ӕххуыс кодта. Фӕгуыбыр кодта, ӕхсыр сывӕллонӕн радта ӕмӕ дарддӕр йӕ куыстытӕ кӕны. Кӕддӕр нӕ хистӕртӕ Хуыцауӕй куырдтой, бинонты авд сывӕллонӕй къаддӕр куыд нӕ уа, зӕгъгӕ. Афтӕ дзаумайӕн фӕзынд ном дӕр – авдӕн, ома авд сывӕллонӕн. Бинонты кӕстӕр ӕвдӕм сывӕллон кӕд лӕппу уыд, уӕд та-иу ыл сӕвӕрдтой ном Авдан. Авдӕнтӕ иууылдӕр иухуызон сты, фӕлӕ сӕм лӕмбынӕгдӕр куы бакӕсай, уӕд цыма сӕ гыццыл хӕйттӕй иу иннӕмӕй хицӕн кӕны. Мӕнӕ махонмӕ-иу арӕх кастӕн сывӕллонӕй ӕмӕ кӕмдӕр тымбыл у, ӕмӕ нӕ рагон фыдӕлтӕ сӕ куыд кодтой, цас рӕстӕг арвыстой мын кӕнгӕйӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр уый цас уарзондзинад дзы ис. Ӕмӕ сӕ сабитӕн сӕ куы кодтой, ӕмӕ йӕ кӕцӕй зыдтой, цал азы бинонты ӕхсӕн уыдзӕн ацы авдӕн, цал фӕлтӕры схъомыл уыдзӕн ацы авдӕны. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, тынг зӕрдиагӕй конд ӕрцыд. Абоны бонмӕ йӕ уал фӕлтӕры йыл кӕм схъомыл. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у. Ирон адӕммӕ сывӕллон хӕдзары ӕлдарыл нымад у. Хуыдтой ма-иу ӕй зӕды къалиу. Хуыздӕр хӕринаг, хуыздӕр зарджытӕ ӕмӕ бӕллицтӕ баст уыдысты сывӕллӕттимӕ. Кӕм сӕ уызтой, уыцы дзаума табуйаг уыд. Авдӕн кӕмӕ ис, уыцы бинонтӕ сӕ рӕстӕг уымӕй барынц. Арвыл ногмӕ куыд дзаг кӕны, афтӕ бонӕй-бонмӕ сывӕллон дӕр кӕны фидардӕр ӕмӕ хъӕддыхдӕр. Нӕ программӕйы хъайтар Зауыр бирӕ азты размӕ йӕхӕдӕг дӕр ацы авдӕны баст уыд. Йӕ фарсмӕ абадынӕй хуыздӕр ӕм ницы кӕсы. Ацы авдӕнмӕ кӕсгӕйӕ мӕ цӕстыл бирӕ цыдӕртӕ ауайы, фӕлӕ мын-иу арӕх дзырдтой, гыццыл кӕй рӕзтӕн, мӕ авдӕны куы нал хӕссыдтӕн, афтӕ ӕвӕццӕгӕн цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ-иу уӕддӕр балыгъдтӕн авдӕнмӕ, ӕмӕ-иу схуыссыдтӕн, мӕ къӕхтӕ дзы нал цыдысты, ӕмӕ рахӕбӕццысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу уӕддӕр хуыссыдтӕн, зӕгъын, ам мӕ фӕнды фынӕй кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, авдӕн у бинонты фарнвдисӕг. Дзӕгъӕлы нӕ дзырдтой нӕ хистӕртӕ абоны бон дӕр чындзӕхсӕвты цы фӕдзурынц, цӕмӕй сын райгуыра авд лӕппуйы мӕ иу чызг. Афтӕмӕй бинонтӕ дынджырӕй дынджырдӕр кӕндзысты ӕмӕ мыггаг дӕр хъӕддыхӕй-хъӕддыхдӕр кӕндзӕн. Уымӕй, уымӕ гӕсгӕ ис зӕгъӕн мӕ фарн хӕссӕг у нӕ хӕдзӕртты мидӕг нӕ авдӕн. Алы сывӕллон дӕр йӕ царды фыццаг бонтӕ авдӕнимӕ баст уыдысты ӕмӕ йӕ царды фӕндаг авдӕнӕй байдыдта. Ӕз уарзтон авдӕнимӕ хъазын ӕмӕ ӕрмӕст йӕ хъӕдын конд нӕ, фӕлӕ йӕ хъамаз дӕр уыдис алыхуызон. Бинонтӕн сӕ бон куыд уыди, гӕнӕнтӕм гӕсгӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕ авдӕн рӕсугъд кодта. Ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ хъуымац, кӕмӕндӕр йӕ хъӕдыконд алыхуызон уыди. Махӕн дӕр алыхуызон хъуымӕцтӕй конд уыди, саивӕй кодтой нӕ хистӕртӕ, цӕмӕй рӕсугъд уа ӕмӕ сывӕллон дӕр хъаза. Цас фылдӕр ахорӕнтӕ уыдта, уыйбӕрц тагъддӕр ахуыр кодта цардыл. Ӕз авдӕн зарджытӕ дӕр хъуыды кӕнын. Гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕд-иу мын арӕх зарыдысты. Мӕ афтӕ рауад, мӕ мады цӕгатӕн фыццаг хӕрӕфырт дӕн, мӕ фыдыздыгӕй та сӕ кӕстӕр сывӕллон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуырдыгӕй дӕр мӕ бирӕ уарзтой ӕмӕ мын бирӕ фӕзарыдысты, иннӕрдыгӕй дӕр. Ӕмӕ сывӕллонӕй мӕ сӕ хъуыды кӕнын, мӕ тӕккӕ нӕ хицӕн дӕр сывӕллон куы райгуырд, уӕд мын ӕхсызгон уыди. Уыцы зарджытӕ кӕмдӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ мӕнӕн сӕ куыд зарыдысты, уыдон хъуыды кӕнгӕйӕ мӕхӕдӕг дӕр сӕ зарыдтӕн. Зӕрдиагӕй зӕгъыс? Дӕ сывӕллонӕн зарыдта авдӕн зарджытӕ? Ивгъуыд заманты авдӕн уӕлдай тынг хъахъхъӕдтой. Куы-иу нал хъуыд, уӕд-иу ӕй ныссыгъдӕг кодтой, ныхсадтой ӕмӕ-иу ӕй схастой хӕдзары ӕппӕты бӕрзонддӕр ранмӕ, арӕхдӕр цармӕ. Сыгъдӕг хӕцъилты тыхтӕй ӕвӕрд уыд бӕлвырд ран. Ныр дӕр бирӕтӕ ӕххӕст кӕнынц уыцы фӕтк. Цӕллагтӕн дӕр сӕ хӕзна бӕрӕг ран ӕвӕрд ис, алкӕй йӕм нӕ уадзынц. Фӕлӕ уыцы бар кӕм ӕрхауд, уый авдӕны нывӕфтыдты фены хӕдзарвӕндаджы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕсгӕ фарн.